Elisebe lichaze amagama abo bathe basijala ijacu kwezemidlalo ze bachongwa kumawonga emidlalo nolonwabo ngenxa yokusebenza nzima beveza izakhono zabo zemidlalo. Silapha namhlanje ukuzochaza isindululo sethu sabagqatswa. Oku ke kubangelwa into yokokubana besikhuphe iphulo elithi abantu federations mazinominate abantu bazo ezibaziyo ukubana badlala futhi babalasele apha kweliphondo leMpuma Koloni kwezemidlalo across the categories. Babakhetha ke babuyisa ke ezo zindululo. Besizokwenza eso sindululo ke ukuze iphondo eli kwakunye nesilizwe liphela laseMzantsi Afrika liyazi ukubana apha ephondweni leMpuma Koloni ngobani abalindeleke into yokubana bayofumana imbasa ngalamhla we-11 ku-Oktoba esizawube siqhuba khona ke ii-awards sinika ke abo. Siyenza ke lento ukwenzela into yokubana isizwe siphela nokuhlala konke kwasephondweni leMpuma Koloni abantu baseMpuma Koloni bayazi into yokubana xa bebesibanikeze besikhuphe i-call into yobana mabanominate babuye aba bantu bebanominatile ingabo kwaye nathi sifuna uqinisekisa uba njengoba sibabiza inene ngabo aba bebebakhethile. Ukanti elisebe lithi linikezele ngezixhobo zemidlalo kuluntu lwaseCofimvaba ngelikhuthaza ukubaluleka kwezemidlalo ingakumbi kwiindawo ezisemaphandleni. Sinayo ingxaki yokuba italente ephaya emaphandleni ithi noba ikhona ingakwazi ukuqapheleka. Yiyo ke ngokulento sithi sikhuphe iphulo kwii-federations zonke ezikwiingingqi zonke zeliphondo leMpuma Koloni ezizona zisebenza kufutshane nabantu abasemaphandleni into yokokubana mababe nendlela yentsebenziswano naba bantu futhi xa kufikelela kulowo ongulowo oqaqambileyo ngokwezemidlalo akwazi ukufumaneka asondezwe kwi-academy ukuze azokwazi ukuqeqeshwa apolishwe ngendlela efanelekileyo ahambe ayokhuphiswana. Kodwa sisathe gqolo ngoba ukuqaphela oku asikade sifikelele ekubeni side kule midlalo yabadlali abasemaphandleni sibe siyafika ncam. Kodwa sithe gqolo sikwiphulo lokuba masifikelele masibe nemidlalo edlalwayo isebe apho lithumela khona likhuphe abantu bahambe bayokubukela kwaye bathatha inxaxheba ekubeni bachonge abo bafaneleke ukuchongwa nokuthi ke sikhuthaza ukubana makudlalwe emaphandleni. Besithe kuphumile ke apha kule nyanga kaJulayi sisithi inkosi mazidlalise besinika pha iCofimvaba inkosi ebidlalisa abantwana phasi banika abantwana about 16 teams besizinikeza i-equipment yokudlala ikiti nebhola zisezilalini iilali zaseCofimvaba apho besisebenzisana kunye nokulwa nalento nento yokwenza nolwaphulo mthetho eluthe gqolo lusenzeka kula area. Nangoku sithe xa sijonga ngokwe-statistics sakwa-SAPS safumanisa into yobana lehlile izinga lolwaphulo mthetho olube lusenziwa sakube siye sancedisana nesebe lesipolisa ukwenza le midlalo. Ophila nokukhubazeka ngenxa yokungaboni kakuhle uthi ukuzimisela nokusebenza nzima kuko kubangele ukuba chongwe njengomdlalo obaleseleyo wonyaka. Nowasetyhini osaze ngobuso elizweni akakhanga kwazi ukuzibamba imincili ngokuchongwa kwezimbasa. Apho khona ijudo ndiqale with uSondisa Makajana ngo-2010 zandiyeka after ndiphume esikolweni so ndaqhubeka ndenze nejudo. Otherwise ndivuya kakhulu uba ndinominathiwe akukokuqala. I think zii-awards zam zesine ezi so otherwise ndiziva kakhulu and eyona ndivuyisayo ezi awards zitshintshe kakhulu because previous i-sports star of the year because bethatha like uwine kwi-category yakho bekuthatha kunyuse up and then like i-premier or MMC bekuyo selectayo. So nam ndivuya kakhulu because kuzaba kuvoto like kwi-sports star yandivuyisa kakhulu leyo so yeah. It took a lot of training, a lot of time, effort, and a lot of support from my parents, my family, that brought me to where I am today. Like it was not easy to get where I am. It was very tiring. A lot of thinking happened to get where I am, and to be nominated for Sportswoman of the Year it's such a good achievement for myself. I was not expecting it. Like I didn't even know that I could be compared to all these other girls out there. But it's such an honor to be nominated to be Sportswoman of the Year.
Lo msitho wokunikezelwa kwezimbasa kulindeleke ukuba ubanjwe ngomhla we-11 kweyeDwarha eBoardwalk eGqeberha. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njongi, eGqeberha.